Odokké ngolukké supak sinda, dulia, dulia, ngolukké Dumdum Bandar, ngoluk kangkin subaya, bísin Rijal Kudung, nangko, bísin baru moto ko pura ganda kam sila ngoluk lega sama kedungko. Ora apun lega, ৰাইজে যদি সন্মত কৰে, ngoluk addabu যদি, যদি Supak sin ngoluk era, ngoluk niti nirdesona aro ngoluk niyomaboli adda prokash kaibo aro বিশেষকৈ, এটা কাম কৰিবলৈ গ'লে একদিনতো নহয়, ngolu ধৰক চিলিঙাৰ sin পাগলা ngolu আৰু মিলি era niyom kuri ngolu follow কৰিম বুলি ভাবিছো। Odokké supak sinda ngolukké Lokhibori kaibo, nolu sodo niyom bí adda nirdesona, prokash diye aro niyom to besi besi mane ifal ifal adda mane ifal ifal hoise. Odokké niyom kuri ngolu sin jodi ngoluk Mising réngam ba ngoluk durga jeneka palin kuri ngolu sin era paji rako. Ngoluk doru mala se dugela ngolu sin ili dupam ngolu, dirgho protishrutiboddo hobo lagibo. Odokké supak kaibo ngolukké adjauko, ngoluk doru song nigom president, bí adjauko ngoluk niyomaboli ne matra bulu bi pamna, kumda nolu lagi. Actually, Ali Aye Lígang mul uddesho dungai, jela hol gamda. Mane, sapa ngol pitana pirak prothom de. Ako sinka namko kamtin, Boro Apong lok, ege adin, Boro adin, rokké, uni amluk lok, onam amin ki, biyaku, ngo, édém, toruk sulangka émna mane ngolu, actually rokké, ngolukké piro re hol saridal ko de, pasdal ko, saridal ko. Ore hol Mugling ké Bojropar ké edal, odokké Yari ké edal, odokké Karsing Puk Borua Debota goraki edal, odokké Kartak Puk Borua goraki edal. Odokké kebling nam da hol sémpé, ngolukké, 20 ফুট, 20 ফুট হ'ব লাগে মানে। যিটো mokair piro utorot, mane saridal 20 ফুট, 20 ফুট বহল হ'ব লাগে মানে দেই। Odokké, kotiang kiriro hol hipa jatiyo aru guti jatiyo ngolukké duta kodu. Pit nam de. Aro hipa jatiyo hol Singgi Ali, Himolo Alu, Ngiti Ali, Mita Alu, odokké Mayong Ali, Kat Alu, Enge Ali, Kosu Alu, Pagli Ali, Mitha Alu, aro Kamra Ali, Pat Alu. Édém jikunu eta দিব পাৰি। Aro guti jatiyo hol Tepang Gumdang, Am, Guni Am, Amro Dhan Ahu Kutiare. Odokké Aya, Koni Dhan Aya. Odokké koparo jitu, saridal ko lubiya bokai, piro. Saridal ko koparo mane saridal ko mane taradal ko keblik pana. Odokké, piro re saridal da, odokké kesa hutara mane ek kesa ko mane yelik pana. Ek nesa ko mane yelik pana. Yelik dar pasot ngolu, odokké bondam dam jeniba, ei, na tanira, nairo bonda lagi, হয়, sorry. Odokké, yoksa asa ko bebohar koribo koise, yoksa mo koise lagi rakhe. Karon, Khudiram nam lerak ko to ngolu munpala pirak ko. Ala ko kintu munna ma. Odokké lengatak pasot, sémpé lupanam, donyi talangka, polo talangka, sedi malono silo, bobo, apuna talangka, sé ngolu Ali Aye Lígang dunaké, koje yangko bosa moteka, are isingém ai moteka, iro, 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 tinibar ko jepana. Odokké, Odokké édém igela, jeniba legela, ére jitu lebong malai, oro mane boting boting bola gípanam. Odokké ভেটিটো চাৰিচুকত একোটা পীৰৰ বেঙ গুজি দিয়া হয়। Odokké কেঁচা সূতা mane yetgela gígekula, oro ako sémpé ludak, ngoluk jitu sonam dé, kasum dunga. Ei, kokai panam, bumprak dé pas bar ko yam panam, kintu ngolu lakep, lakep ola ko kuri panam. Mane, ira kintu sémpé ludak je, ghori bipori side dé, ghori kap kuri lakep side kuri panam. Ghori lakep kuri panam mane. Pas bar ko bumprak dé songgela, bile nam ko anda kosi. Oro koto, oro karon sémpé ludak je sandal, ghori, জোতা পিন্ধিব নালাগে আমি। Oro 5 দিনৰ গেলা পালন কৰিব লাগে আমি দেই, 5 দিন কৰিব লাগে। মাছ মাংস খাব নালাগে আমি। নাই, শুকান মাছটো ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰে কৈছে। শুকান মাছ মাংস খাব পাৰে বুলি 5 দিনলৈকে। Odokké ire dek, amké lapirom loga loga sémbo lugela ngoluk ipanam dém, ibom la abam dém ngoluk bhai. Guys, finally ngoluk dolung arasopé, udur Lakhimpur télé Pabo Bekoli tokké gígela ngolum silo Ali Aye Lígang ko ngolum phurti pharta ko moboka. Aru bihekké silok longoso aibí ngolukké dumdum manbika. Aru bihekké ajikali dinok dine dumdum manné opé komi lagirung. Etu karone kaimé silo idopé gíla kapé paton. Ajjak lulík toka. মাননীয় গহপুৰ 7 নং বৰবালি চক, দলো চক জেগাম আৰু ngo so Bihu mantapé gíla Pabo Bekoli tok, 7 নং বৰবালি চক gíla, Bihu manbito, airupé mélísukang, aru logote roi apopé sémipé aipé kangkanné sémi bila dula dopé ashirbad bidung, aru ngolukosok niti niyom mane tonam tínam সম্পূৰ্ণ ধুনীয়াকে দিছে, aru sémipé roi ampo, aru ngokké aru sémpé duniya ko lengela sémpé Bihu ko mola kangkanpé moboko bola aru pemna ngo ashirbad ko bidung.